Ngarod, kasi iti panagawat ni Kristo kada kayo, awaten ti maysa ken maysa tapno maidayaw ti Diyos. Apumi nga Diyos, ang managayat, ken manakabalin. Maitantan unay tinagan mo, ket maidaydayaw, itaabigat. At tuy kami apo, asipakumbaba, nga umay manen agrukbab, ket agdengeg kadigiti sasaom. Ket agsirbi kumaapo, nga taraon ken pigsami, ititunggal maysa, kada kami itina espirituan a panagbiagmi. Agyaman kami apo, tanakkinaimbag mo, tanabalin mo manen, ito umay dito'y balay mo, tapno makipagdaydayaw ken ka. Wen apo, dawatin mi manen, nga rod, nga isaganam dagiti puspuso mi, tapno in kami manen, maawatan dagiti mangyegmi, nga nasantuan nga sasaom. Sika kuma, iti makikaadda, iti adipem nga inka usaren, tapno kastaket inkam maawatan, dagiti nasantuan nga sasaom, nga inka kadiapo, ikam kadiapo, ti sirib, babaen, tina espirituan, nga agapuken ka. Wen apo, dagitoy ti idawat mi, tinapateg, anagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Tenggen tawa
na nga ayaten ti Diyos, ngem guraen namet ti kabsat na. Di na mabalin nga ayaten ti Diyos, at di na makita. No di na ayaten ti kabsat na, makita na. Maawis ti tunggal may sa kanya tayo, nga siya sino man ti kayat nagparintumeng, ket dumawat iti pamakawan ni Apo, bayatin ta isang kamaysa nga panagkonfesar, kaya babaen ti natal na at tukar ti organo, sumaklang tayo kay Apo, ket dawatin tayo ti pamakawan na. Agkararag tayo. O Apo mi asilulukat ti ridaw ken lamisan na. Ipudno mi ti pinaginsisingpet mi kada kayo ken ti pada mi. Inabrasa na kam ngem kaskas di nga inserami ti puso mi kadagiti dadduma. Dawatin mi ti parabor iti likudan ti pananglaksid ken panangkondenar mi. Pakawanen, Apo, dagiti na aramid mi, amang laped kadakam makakita, ti kinasagrado iti tunggal gangan naet. Pakawanem ti kinaawan interes mi, apakaigapuan ti panang labas mi kadagiti agkasapulan. Wayawayaan nakam, tati bukod mi, apagimbagan ti kinitkita mi, ikan na kami ti Espiritu akas ken Kristo, managpadagos. Saan tayo kumalaeng aluktan dagiti ruangan tayo, no diket luktan tayo pay. Tibiyag tayo iti lubong ngay ayaten yuunay itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Itangarod ti panawen ti panakaurnong dagiti sagsagot para kadagiti detoy multi-purpose building.
Naimbag nga aldaw ti Domingo ti tunggal may sa kanya tayo. Good morning, kakapsat. Ayan, nagyaman tayo iti daytoy nga kanito numampay kadagiti na duma-duma nga lugar ket adda ti tudtudo ken kastamet nga ti une ti aglawlaw ti kapilya tayo ken kastamet ti sanktuaryo tayo ket nadanon iti dakkel nga danom iti naglabas nga napalabas nga Biyernes nga magyaman tayo tagtultuloy nga panakikadana ti tungkal may sa kanya tayo ket agyaman tayo tahangan nalayos dagiti dadduma nga luglugar nang nangruna kadagiti pagnanaidan nyo. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo ken kablaawan nyo mamut dagita kaabayo dagita daten ti likodan nyo sangwanan nyo agyaman kabsat tadda ka, numampay atidog ti bakasyon. So, medyo ado tinagawid kanya tayo, kastamet ka digiti koro, adamo digiti sumagmamano nga nagawid, gapo iti atidog nga bakasyon. Manipod iti Miyerkules, ti Miyerkules ti Rabii, aging ganan tunubigat, holiday. Kaya tagyaman tayo ati gundaway nga makaawid na, tapno kastakit makita damo at dagiti paset ti pampamilya nga nakaibilangan da. Kaya tagyaman tayo met kadagiti kakabsat tayo nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Ket kablaawan tayo da kabsat nga Melesio Sales, April Alvarado, Arnel Alvarado, Jeanette Alvarado ken Joy Bermudez. Taga Kasili, UMC, Malig, Isabela. Ayan. Kidawik man di pa nagtakderyo kakabsat. Ayan, dagiti taga. Ayan, dagiti kakabsat tayo nga naggapo pa yung Kasili, Malig, Isabela. Magigyan da kanod nagbakasyon da lang ito Gen 3. Ken kastamet, nga agyaman tayo kini Pearl Tolentino, ken kabsat Dimple Gaila. Ayan, from South Cotabato. Ayan, kidawik man pa nagtakder na. Ayan, nagyaman tayo. Ken kastamet kini Raymond B. Rosales, taga Libak, Sultan, Kudarat. Ayan. Ayan. Dapat nagiti kadwa tayo nga tatay lang nga nakadwa iti daytoy nga kanito. Ayan, adda nagiti taga Mindanao, nagiti WSCS nga ko damo ka. Adda nagiti bisita tayo pa iti daytoy nga kanito. Ayan, nagyaman tayo ket sapay la kuma saan nga daytoy ti maudi nga makadwada kayo dito'y Central United Methodist Church nang nangruna dito'y Ilocano service ket no agtultuloy nga may kangkay ti gundaway silulukat ti iglesia tayo kanyayo ti tunggal Domingo ti oras ti alas 9 ti gimong tayo dito'y Ilocano service dito'y Central ket agtultuloy nga kidawek met ti tunggal may sa kanyayo ti panangawis yo nang nangruna kadagiti kailyan, kababagyan, kapamatyan nga Ilocano nga agnanaid dito'y Metro Manila ken kastamet kadagiti amuyo nga dadtoy Metro Manila iyawis yo nga umayda dito'y Central UMC dito'y Ilocano service. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay ken nakaabot ti anibersaryo dagiti kasarda tatakit birthday ni kabsat nga Engineer Mark Angelo Sadora. Ayan. Awan suna, nagawid di kagayan. Kastamit kini Emmy Neil Lacerna, tatangal daw, get into no 29, ni Gerardo Lacerna, ken into no 30, ni Kuya Felix Arceo. Ayan, ni Kuya Felixen. Ayan, kablawan tayo. Kaya nadapay nagiti agkasangay tatang alawas na. Ayan, kablawan da kayo. Ket sapay lang kumadagtultuloy nga ti parabor ni Apo Diyos ti ipaay na kanyayo iti daytoy nga kanito. Dito Ilocano service maawis kayo into no 30. Iso ko kuma iti Stewardship Sunday tayo. Ket agtultuloy tayo nga agyaman ken Apo babaen ti panangipaay tayo kadagiti income matalek na ti tunggal may sa kanya tayo ket nang nangruna DJ 1 peso a day for a mission ket no maitidyo tatak ken kastamet into no Domingo ay ket dakkel nga tulong tapno kasta ket masuportahan tayo dagiti paramid, misyon,
ti distrito tayo ng nangruna dito ay Southwest Metro Manila District. Ken agyaman tayo met, idi napalabas nga Domingo, iti naangay nga panang iselebrar tayo ti Music Sunday, wenno Choir Sunday. Ket palakpakan tayo man, dagiti biag, dagiti koro tayo. Anya makunayo kadagiti kantada, talaga mapadayawan ni Apo Dios babayan kadagiti na isagana indangulwan ti Ilocano Choir ket agyaman tayo kadagiti bibiyagda. Ket maawis kayo nga makipaset miyembro iti Ilocano Choir iti iglesia tayo. Silulukat ruangan ti Ilocano tapno kasta agbalin kayo nga paset iti koro ti iglesia tayo dito Ilocano. Ken kastamet nga agyaman tayo idi August 20 and 21 tinaangay nga retreat ti iglesia tayo. Ket agyaman tayo kadagiti leaders ti iglesia tayo nga sangapulo da nga delegado nga naggapo iti Ilocano service agyaman tayo kadagiti bibiyagda ket Dios ti mapadayawan tapno kasta ket agtultuloy tayo nga aramidin ken mapaspasayaat pa iti aramid ti iglesia tayo babaen ti panagdisipulo ket agyaman tayo kadagiti timpuyog ken kastamet kadagiti representative ti choir nga nakadua tayo iti daytoy nga aramid. Ken kastamet kini Dr. Joyce Domingo agyaman tayo idi napalabas nga Domingo ti panangted na met ti testimonyo na kakabsat. Ken kidawin tayo man ni Kuya Dante Perez. Si Kuya Dante may announcement lang po siya para sa isang gawain mamayang hapon. Hello, good morning everyone. I'm Dante Perez from area Outreach Ministry, area of Health and Welfare. So, problems related to mental health and wellness are continuously increasing in alarming state, involving the youth. In fact, the World Health Organization has placed this issue in the list of Sustainable Development Goals and one of the top priorities in their health agenda. As we celebrate the National Youth Week, we are inviting everyone, especially the youth and their parents, to attend a mental health and wellness symposium today at 1 p.m. at Garcia Hall. Our esteemed speaker, Ms. Iari Cristia Pascua, is a licensed psychologist and a well-respected authority in the field of mental health and wellness, not only in the Philippines, but in Southeast Asia as well. She is currently the Chief Empowerment Officer and Youth Mental Health Coach of the National Youth Commission. Again, please attend this seminar for free today at 1 p.m. at Garcia Hall. Thank you so much. Yaman tayo kini Kuya Dante, iti awis na tayo, kanya tayo, iti Symposium on Mental Health for Youth and Young Adult, ken kastamiten titunggal may sa kanya tayo. Tumakdir tayo kakabsat, abrasahin tayo man, dagiti bisita tayo, titunggal may sa bayat ti panangkankanta tayo, titimpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti takit gragsak ti pamati inanama ken ayat ti aramid tayo sang kamay sa kung palantay ti bilin na ayat ti rebeng mo ti kapadamatao ayat ti rebeng mo
sang kamay sa di pamatikan tinamnama ayan tirabeng mo di ka padamatao tirabeng mo tunos ka na tayo ayan tirabeng mo tunos ka na tayo ang tayaw at sang kamay sa di pamatikan tinamnama ayan tirabeng mo di ka padamatao Te epistola ket masarakan, te Hebreo kapitulo 10 ket 2, bersikulo 10 ket 8, agingga ti 20 ket 9. Ket kastoy ti kunanana. Saan kayo kas kadagiti Israelita, isuda nga may imasideg iti mabalin nga sagiden iti bantay sinayanga. Adda iti gumilgil ayab nga apoy, ti sipnget ken tilidem ti bagyo. Ti makatilieng nga uni ti trumpeta, kinti maysa nga timek. Idi mangyeg dagiti tattao ti timek, impakpakaasida, nga sumardeng nga agsao, kadakwada agsipod ta saan ang mabalin atong palen, iti naibilin no adda bumadek iti bantay, uray animal, masapol batuwatwen aging nga matay. Imasedeg kedi ti bantay siyon ket ti syudad ti sibibiyag a Dios. Nailangitan nga Jerusalem, ayan dagiti naribo-ribo nga angheles. Umasideg kayo iti naragsak at taripnong, dagiti inaunang nga anak ti Diyos, isuda ana isurat tinaganda sa dilangit. Imasideg kayo iti Diyos, anang hukom iti sangkatauan, ken dagiti espiritu. Dagiti nalinteg nga tattao, anaramid nga awan pagkurangan na. Imasideg kayo iti ken ni Kristo anangis sayangkat iti baro at tulag ken maiparukpok ti darana nga mangipanamnama kada kayo kadigiti bambanag anasaysayaat ngem ti dara ni Abel. Agan-annad kayo nga rod ket ipangagyo ti agsasao no saan anakalisi dagiti saan nga nangipangag iti nasantuan a mensahe. Adan tupay adi tayo makalisi no taltalikudan tayo ti agsao manipod langit. Gapo iti timek anadayeg idi ti daga ngem ita inkarina. Maminsan pay adayegek. Saan laeng at ti daga no di pay ket ti langit. Ti sao a maminsan pay ipakita na asilalawag a madayeg ken maikkanto dagiti naparswa a banbanag tapno dagitin tulaeng saan amadayeg ti mabati. Agyaman tayo nga rod, agsipod taawaten tayo manipod iti Diyos, ti pagarian asaan amadayeg, agyaman tayo iti Diyos, kaya't agdaydayaw tayo kenkwana. Iti wagas ang makapagragsak kenkwana, abuyogan ti panagraem ken panagbuteng. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, ti surat ni Lucas, ti may kasangapulo ketalo nga kapitulo, versikulo sangapulo aginggan at may kasangapulo ket pito ket kastoy ti mabasa tayo. Iti maysangal daw a panaginanana, nang isursuro ni Jesus ti uneg ti maysa a sinagoga. Adda babae sa jay a sangapulo ket walo at awenen nga niluganan ti dakis nga espiritu. Nagbalin ako ken pulos adi makatakder itinalinteg. Idi makita ni Jesus ti babae inayaban na, naimbagang kan iti sakit mo, kinuna ni Jesus kenkwana. Impatay ni Jesus dagiti ima na,
Dagos nga nagtakder ti babae, asililintay ket nagdaydayaw iti Diyos. Nakapungtot ti agturay ti sinagoga gapo ti panangagas ni Jesus ti aldaw ti panaginana ket kinunana kadagiti tattao. Innem nga aldaw ti panagtrabaho tayo, ngarod umay kayo agpaagas kadagita nga aldaw, asaan ket di nga aldaw ti panaginana. Ngem insungbat ni Apo kenkwana, da kayo nga agin sisingpet iti aldaw a panaginana, di aya warwaran ti baka wenno asnoyo an naiparnged danto tapno ingkay ipainom ida. Sa nga 18 atawenen a pinarigat ni Satanas daytoy nga anak ni Abraham. Saan aya arumbeng nga ita nga aldaw ti panaginana mawayawayaan iti panakabalod na. Nabainan amin akabusor ni Jesus, gapu ti insungbat na, ngem naragsak dagiti tattao, gapu kadagiti amin anakaskas daaw nga inaramid niya. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa katatayo, ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Itnem ti tinapay ti biyagapo, ama ipaay ito'y kararwa, kas panang ted bujay,
Yaman tayo, ti mensahe ngayon pa ay lagiti koro tayo. And we would like also to acknowledge the presence of Sister Chari Bayudan, ti anak ni Nanay Rosario Bayudan. Thank you very much, Ma'am, for being with us. And kastamet nga kablaawan tayo ati apo, iti maysa kadagiti koro tayo nga nakapasa ti board exam. Ayan, kabsat nga Maika. Ayan. As medical technologies board passer, iti napalabas nga board exam nga impaay ti PRC. Kaya't kuman nga basahin kanyayo ti ababang surat manipod ti umuna nga surat ni Pedro ti may kapat nga kapitulo bersikulo 9 kinunana, nabara kuma ti panagsisin na nga iliyo. Pudno a panang sangaili wenno kinamanag padagos. Dagiti workers yo ket sang kamaysa nga kaspaset iti stewardship month. Ket may maysa ti mensahe mi may papan ti naisurat kadagiti 5 fruitful best practices of a fruitful congregation nga insurat ni Robert Snace iti daytoy nga bulan. Ket into no Domingo maawis kayo tapno agtultuloy tayo nga agyaman iti panangiselebrar tayo iti Stewardship Sunday into no Domingo tapno kastakit sang kamaysa tayo nga agyaman ken idaton ti kaimbagan kas ingkam matalek ni Apo Dios ti tunggal maysa kanya tayo. Rugyak man ti mensahe kanyayo iti maysa nga istorya adda kanu maysa nga lalaki nga adda tinadagsen nga parikot na pakakumikuman na tibiyag. Mabalin nga nagapad ni bakit na wenno adda tinadagsen nga problema na kenda dumapay nga problema ti trabaho wenno anyaman. Ket nalabsan na ti maysa nga iglesia bayat ti panagdaldalyasat na ti pamati tapno mapalagaan ti dadagsen na ket sumrek iti iglesia tapno agkararag ket makipagdaydayaw. Sinangaili dagiti adda ti akem na amang kablaaw ti sangwanan ti iglesia. Ngem idi madama ti gimong saan nga napansin bayat ti panaggigimong da, hana nga napansin nga nai-off ti cellphone na daytoy nga bisita. Ket napigsa ti uni iti phone na, ket dagiti kamkameng ti uneg ti iglesia, ket naringguran da. Ayan. Bait siguro agser-sermon ni pastor wenno saan ket madama nga kankanta ti koro ket naringguran da. Adda may nga miyembro kanya na timalyaw kenkwana kanana di mo kadi ammo nga daka ti uneg ti kapilya kabsat kunana kano ya may nga miyembro. Ket idi kwan adamot ti maysa nga miyembro kanu manen di mo man lang in off betin ti cellphone mo idi simbrik ka kabsat kunana. Ket bimaba ti pastor ket kunana idinalpas iti gimong kabsat ammomton ti aramidim inton sumaruno nga Domingo no umay ka. I-off mo met ata cellphone mo kunana kano. Ti bain daytoy nga bisita pimanaw ket pimanaw isuna nga adda ti liday ti puso na ti pagarup na nga isuna ket maikat iti dadagsen na babaen ti panagdaydayaw na. Ngem gapu ti bain na pimanaw naglugan ti lugan na ket nalabsan na ti maysa nga bar. Oh, maysa nga paginuman kanon. Gapu ti sakit tinakem na simrek ket sinangaili dagiti adda ti uneg ti bar. Sir, naimbag nga bigat mo, naimbag nga rabiim. Welcome kunala kano. Ket kinunado pay agtugaw kayo ditoy. Inalalayan na kano. Gapot isakit tinakim na, ket idi ko ang ket naulawed, natnag na ti baso na. Ket imasidig ti waiter, kunala na, Sir, okay lang dayta. Okay lang dayta. Janitor,
Umay ka man dito, taing ka man dalusan daytoy nga nabuong nga bote ni Sir. Kunana kano. Ket idikwan, idi agawid isunan, agsubli kayo into no maminsan, Sir. Silulukat daytoy bar tayo, kunana kano. Dagiti waiter. Nga daan ti panagyaman kanyada. Ket iti daytoy nga kanito, daytoy nga lalaki, ket kunana nagsubli iti dijay nga bar. Angem anya ti kayat naasawen daytoy kakabsat. Hangko nga ibagaang ano do problema yo kat umay kayo kadagiti bar nang runa kadagiti lalaki. Ngem anya ti kayat nangasawen daytoy kakabsat. Adda kuma ti panagannad tayo kas maysa nga iglesia nang nangruna kanya tayo nga Kristiyano, kas maysa agimong na kas maysa nga iglesia ken gimong kadagiti managbasol nga agtarigagay amay salakan. Santay itulok nga mas napudpudno ti panangsangaili ken panangpadagos dagiti adda kadagiti aglawlaw ti uneg ti iglesia tayo. Kas ti maysa nga bar. Iti libro ni Robert Snace, maysa kadagiti 5 nga aramid iti nabunga ana kongregasyon ket isu iti napudno a panangsangaili. Wenno radical hospitality. Nga kayat nasawen babaen ti panakipagmaymaysa tayo ti kinamanang sangaili, ket saan laing nga mangpadagos tayo, no di ket maysa kuma anapudno a panang sangaili wenno mangpadagos kadakwada. Ngamin kinuna ni Bishop Robert Snares, kunana, by radical, I don't mean wild eyes out of control or in your face. Radical means drastically different from ordinary practice outside the normal. And so it provoked practices that exceed expectation to go to the second miles and make welcoming the strangers to the max. Radical means drastically different from ordinary practices outside the normal. Isuno kitain tayo, tikinamanang sangaili ket saan laing agagangay a kinadayaw dagiti kadagiti mangkablaaw. Ngem tikinamanang sangaili ket maysa kuma na espirituan nga aramid tayo, kas maysa nga miyembro kadagiti iglesia nga nakaibilangan tayo, nga aktibo ken pudno nga agayat kadagiti pada tayo. Maysa a kinaparabor nga awan ti pakainaigan ti bukod a pagimbagan tayo. Ngem maysa a pananglukat iti bagi tayo ken ti iglesia tayo tapno umawat kadagiti sabsabali nang nangruna kadagiti saan pay anamati. Dagiti iglesia nga agar-aramid iti napudno a panang sangaili ket saan laeng aman nakigayem ken nadayaw kuma. Si dadaan da nga umawat kadagiti bisita nga addaan na bara a panangawat kadakwada. Kaya't naasawen at espiritu tayo kuma kas mangmangigan tayo kas maysa nga United Methodist Church. We should be a church as an open heart, open minds, and open doors, kakabsat. Ket dijay kuma, tatak tayo, pakakitaan, nga datayo ket napudno aman ang sangaili, nga silulukat, dagiti puso tayo, panunot, ken tiruangan tayo, kadagiti amin, nga tattao, kakabsat. Ngem anya dagiti arami kayat na nga ipakita titunggal may sa kanya tayo. Kayat nasawen umuna ti napudno a panang sangaili labesan tay kumati intay pan nakigayem. Daytoy ti kagagalad tayo. Kayat nasawen nang nangruna tayo nga Pilipino, moyo nang nangruna, di ba, di probinsya tayo.
Amin itid tayo. Amin ipaay tayo. Nang nangruna no mang sangaili tayo. Pakanin tayo. Oray pa'y datay may maysa nga piyek nga adda kadigiti pagtaingan tayo. Itid tayo, ipaay tayo, ipakan tayo. Ken saan laing? Adda pa'y dagiti kagagalad tayo nga agpabalon tayo. Saan kadi? Anyaman nga kabailan tayo nga ipaay ket kasta ti kagagalad ti pudno panang sangaili tayo kadagiti dadduma. Ket kasjay kumata agtultuloy nga kagagalad tayo kas maysa nga namati ken Apo Dios nga labesan tayo pay kumati intay pan nakigayem nga ipaay tayo amin na anyaman nga addaan kanya tayo. Malagip ko kas maysa nga pastor nya ti kahit kung asawinen malagip ko di pastor ni amak amok napadasan yung mat dagito yan. Nang nangruna kadagiti imununa nga namati. Saan kadi? No bumisita kayo kadagiti pagtaingan, dagiti parsonage, hindi anya na gana dati pagikabilan ti bagas dagiti papastor no kay din malagip ko. Dati lata ti biskwit. No bumisita dagiti miyembro ide medyo bating-tingin da di lata kay kit no nauni kayat naasawinin awan ti karganan kasi jay nukan o amudan to dagiti nang nangruna dagiti miyembro no anya ta aramidin danton kasi jay ti kagagalad tayo no adda dagiti bisita tayo kababagyan tayo siya sino man naggapuanda saan kadi luktan tayo dagiti adda kadagiti parador tayo nga nagkakapintas nga basbaso kadalamisaan. Saan kadi? Kas mangipakita ti panagsangaili tayo. Oray pay dagiti alaga tayon nga addaan kanya tayo ipaay tayo. Ket kasjay kuma ti kagagalad tayo. Labesan tayo pay ti intay pan nakigayem nang nangruna kadagiti sabsabali. Saan laing nga maipapanday toy kumati panangisem tayo, panangibaga tayo, ay, kumusta ka kabsat? Agyamanak ta nakaumay ka ditoy. Tinapudno ak panangsangaili ket maysa kumanga aktibo na iranta a panangabrasa kadagiti gangan na et. Labesan na kumati normal nga aramid kas ti imbagak kada kayo. Saan kuma nga ibagatay laing nga hello ngem adapay kuma, nalablabes pay kuma ti aramid tayo. Ngem iti panawen tayo, kakabsat, no kitain tayo, sangwen tayo, ti kinapudno iti daytoy nga kaniton. Agbibiyag tayon ti lubong adi manang sangailin. Ti lubong tayo no dadduman ket maysa a lubong akay kayatnan nga agmay maysa. Na-impluensyaan tayon, napukaw, digitatak tayon nga Pilipino nga managpadagos tayo. No daduma saan tayo pay kayaten nga adda dagiti mang umay kadagiti pagtaingan tayo. Ket no daduma saan tayo nga maipractice dagitoy nga arami din. Ay kit tumawag ka pay akabsat sa kakakaumay met tapno amok met ta aramidek. O kasjay tayo no kantatan na ngem kadagiti imun una nga namati. Oray hamo nga ipakpakada. Talaga kasla dala aramidin dagiti kabailan da tapno maipakita da. Ti panang sangaili da kadagiti bisbisita da. Ngem tinakalkaldaang iti daytoy nga agdama ti kinamanang sangaili tayo ken panangabrasa tayo kadagiti sabali ket maipapan kumate saan laing nga ibaga tayo hello welcome when mabalin nga arakop a panangibaga kumusta ti kasasaad mo kabsat kaskas di nga ti panangsangaili tayo kumaket naununig pahingem iti dayta kanayon akaraman ti kinamanang sangaili iti panangi dasar ti makan
lugar, panangipaay ti lugar a pagdagusan. Dayta ti sursuro kada tayo iti ni Jesus nang nangruna kadagiti gangan naet. Ket kasjay kuma, oray pay maturog tayo iti datar, no makaidalang iti pagidaan tayo dagiti gangan, dagiti gagayem tayo nga bisita tayo, wenno sangaili tayo, aramidin tayo, kakabsat. Napateg-unay para iti maysa nga iglesia nga agbalin, nga nabara, ken naawis, ken managpadagos tayo kadagiti dadduma. Kas kinuna ni Robert Snays, iti 5 practices of fruitful congregation, an active desire to invite, welcomes, receive, and care for those who are strangers, so that they may find spiritual home and discover for themselves an ending and richness of life in Christ Jesus. Ket kasjay kuma, labesan tay tiintay pannakigayem, babaen, tinabara, naawis, ken managpadagos, nga espiritu tayo kadagiti dadduma. Ti may kadwa, kakabsat, ket nairamot nga pagwadantay ken Kristo. Tilubong tayo, mas sangailyen tayo, dagiti adda ti pakinabangan tayo. Ti awag itinapudno apan ang sangaili, ket maysa akang runaan nga aspeto tina Kristiyanwan, kas adalan, na iramot daytan no kasano ti panangabrasa ni Kristo kadagiti amin at tattao, nang rangruna kadagiti adda kadagiti igid ti kagimungan, dagiti masakit, managbasol, na ilaksid, kas ti binasa tayo tatay. Nga oray pa'y ti aldaw, ti panaginana, takayat ni Apo Jesus nga agasan, iti daytoy nga kubbo, nga babae, nga tilasod, ti 18 nga tawen. Nga sa gubanit na, impaay ni Jesus. Daytoy ti pagwadan nga impaay ni Jesus kada tayo. No basahin tayo ti Matthew chapter 18 verse 1 to 14, ipakita na titunggal may sa kanya tayo nga abrasayen ni Jesus ti maysa nga ubing. Maysa a tao nga awan ti pannakabalin, saad wenno dayaw. Ket kinunana abrasain tayo ti ubing, itinagan na kas panangabrasa tayo mat kadagiti sabsabali. Di ba? Kasta ti panagayat ni Jesus kadagiti ubing. No basahin tayo mat ti maysa nga pagwadan nga impay ni Jesus ti Lucas chapter 19 verse 1 to 10. Inawis ni Jesus ti pagtaingan ni Sakeo. Maysa a pangulwen nga agsingsingir ti buwes, ken maysa a nailaksid ti kagimungan. Nagreklamo dagiti bunggoy, dagiti tattao, ngamin nakita da ni Jesus nga nakipangan, napan, nagtalinaed, iti pagtaingan ni Moises. Ngem impakita na ti pudno panang sangaili, babaen, no mampay lapidan ti kagimungan nga ayan na. Kakabsat ken Kristo, ti awis kanya tayo iti daytoy nga kanito, masapol nga adda lugar kuma dagiti tattao, nga ayaten, mararaem, naipata iti kayat tayo, ken kasapulan tay ida. Ket dayta ti lugar ti iglesia tayo. Datayo at taga Central United Methodist Church, ken kastamet kadagiti iglesia nga nakaibilangan tayo kadagiti probinsya tayo. Agsanay tayo kuma itinapudno apan ang sangaili. Agtitinulong tayo nga addaan kanayon, nga addaan pannakaammo, tapno kasta ayaten tayo dagiti kaaruba tayo, gagayem tayo, ken dagiti katrabahuan tayo, adi makaamammo ken ni Jesus. Tapno mapadasan damit ti pannakaisalakan, babaen ti panangawis tayo, ken panangawat tayo ti uneg ti iglesia tayo. Agyaman tayo kadagiti na adu nga aramid,
nga mangipakita ti kinamanang sangaili tayo kadagiti sabsabali. Kas kadagiti aramid ti nurture outreach witness ti iglesia tayo. Tapno kasta maipakita tayo tinapudno apanang sangaili kadagiti tattao. Mas nalalaeng tayo kuma amang mang sangaili kadagiti tattao kas ti istorya nga imbagak kada kayo. Saan laing apanganin wenno kadagiti establishmento saan da kuma nga mas nalalaingim kada tayo dagiti adati restaurant kadagiti adati establishmento ngem ti serbisyo nga ipaayda gaputa adda pakinabangan da. Ngem datay kas maysa nga iglesia ket napudpudno kuma ti panangsa nga ili tayo kadakwada kadagiti dadduma dagiti tattao nga aglawlaw ti biag tayo tapno kasta maawatan da ti pudno nga pundasyon ken relasyon da ti ken Apo Jesus. Ket no maaramid tayo daytoy kakabsat mangipakita nga ti iglesia tayo ket mapadasan tayo iti maysa nga iglesia kas kinunak kanya itatay nga nabunga a kongregasyon ti Central United Methodist Church. Ti saludsod kakabsat, si dadadaan tayo kadi ang mangikumit at tumulong tapno agbalin anapudno tayo ang manang sangaili kas ministeryo tayo ken Apo ken tipada tayo nga tao. Ket no si dadaan tayo kakabsat agtultuloy nga agbalin tayo kuma nga instrumento tapno nabunga ti iglesia nga nakaibilangan tayo. Awisin ta kayo kakabsat nga agbalin tayo kuma nga napudno nga manang sangaili nga Kristiyano. Adda kuma ti Espiritu ti napintas nga panang padagos tayo kadagiti sabsabali. Nang nangruna kadagiti tattao nga adda kadagiti aglawlaw tayo. Mapadasan tayo kuma daytoy tapno kasta napudno nga ti iglesia tayo ket mapadasan tay iti nabunga nga kongregasyon gapo iti napudno a panangsangaili tayo kadagiti pada tayo nga tao. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi ti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbin to as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Ti mapaggiddan, diyo mapaggiddan apagserbyan ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo nga rod Apo dagiti apagkapulo, karkari, ken datdaton apagyaman ti altar. Maawes met ang mga ramat dagiti online banking nga nakaplas dito Central Methodist Church nga adda dito screen tayo.
Tuy sabot nga yegmi, nagtaud ako pa, mintalek mo kada kami, dakampi agaywan. Amin asabot mo, aywan mi apud no. Sa puso mi. Amen. Kas napudno nga iglesia, sang kamaysa kami nga agdayaw ken agyaman, bigbigin mi wapo nga saka tinang ipaay amin nga kinabaknang na materyalan man ken na espirituan. Ket kas panangidaton mi kadagiti bibiyag mi ken kadagiti amin nga impaay mo nga daton met kadagiti biyag mi nga parabor ipaay mi kas panagyaman mi ket mausar kadagiti amin nga ministeryo aramid ti uneg ti iglesyam tapno maaramid mi tinapudno a kinamanang sangaili kas maysa nga iglesia wapo iparupok mo met tinananay a bendisyon kadagiti anak mo kadagiti amin nga aspeto ti panagbiag daw wapo tapno balindamet nga bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pastor mi, alwad mo't masapul mi, inakam kataraunan, koral mo't isaganam, Apo Jesus ka bendituan, sinubot kuwanakam. Apo Jesus ka bendituan, sinubot kuwanakam. Kuwanakam bata kenakam dalan mi anwadam. Ipangin mo di kabayan, biro kem iamunan. Apo Jesus ka bendituan, ningem no agdawat kam. Apo Jesus ka bendituan, ningem no karing awaten nakam napanlaw kendakisman kaasya magasanakam idara makaanay. Apo Jesus ka bendituan, inda kalapagkalkam. Apo Jesus ka bendituan, in kalapagkalkam. Mawis na giti amin nga dati kayat na ti agyaman ken Apo, ada digiti araraw wenno kiddawda ken Apo, salon at trabaho maawis kay diti sangwanan kakabsat, tapno sang kamaysa tayo nga agdawat
ti asi ken parabor ni Apo Jesus kadagiti bibiyag tayo. Kararag tayo kakabsat. Bendito ken amami, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Ngayon paay mo kas sangsang kamaysa nga iglesyam tapno agdayaw ken agyaman ken ka. Bigbigin mi o Apo nga si kalaing tinangipaay ti biyag o Apo. Karadkad ti likudan kadigiti nagdalyasatan mi ti biyag o Apo. Kadigiti trabaho, panagadal, pamilya, negosyo, ken kastapay o Apo, nga pakamikuman, kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanyami. Nga magyamang kami ti gundaway, nga umasidig kami ken ka o Apo. Tapno dawaten, ti asim, parabor mo, babaen, kadigiti dawat, ken kararagmi asin si pupudno o Apo. Wala po iti daytoy nga kanito, agyamang kami. Kas ingkam matalek mo kadagiti bibiyag mi. Nga usarin na kami kadiyo Apo. Agbalin kami nga instrumento kas na pudno nga pudno nga spirito ti panang sangaili o Apo. Saan laing nga kadigiti amumi ngem kastamet kadigiti sabsabali o Apo. Ipaay mi kumada ito'y nga kagagalad o Apo, nga insurom ti tunggal may sa kanyami. Tapno may ipakita ti ayat mo, nga da kami kas may sa nga iglesia, ket silulukat dagiti puso mi, silulukat dagiti panunot mi, silulukat dagiti ruangan mi o Apo, kadagiti amin at tao Apo, anyaman dagiti kasasaad, anyaman dagiti pagdaldalanan dati biyag o Apo. Tapno kasta, may yasidig mi ken ka o Apo, ket mapadasan dati biyag nga addaan, relasyon nga naggapu ken ka o Apo. Iti daytoy nga kanito o Apo, tulungan na kami, nga makasurot ti tugot mo o Apo, ti pagayatam, kas maysa amanang sangaili, nga daan ti Espiritu nga napudno amang padagos o Apo. Kadagiti tao nga amamumi ken saan man o Apo. Tulungan na kami o Apo, nga dagitoy nga sursurom, ket makita kadagiti bibiyag mi. Tapno agtultuloy nga adu ti agdayaw ken agyaman ken ka, babaen kadagiti bibiyag mi. Wala po, adda dagitoy dagiti anak mo. Tigundaway nga dumatagdaken ka, dumawat, ti asim, tapno kasta, tilikudan, kadagiti kasasaad da o Apo, sangsang kamaysa kami, nga idatagmet o Apo, dagitoy nga daw dawat mi ken ka. Amumi, nga sikaket silulukat a Diyos na parabor, ken mangipaay, ken agdingdingeg kadagiti ka araraw ken kararagmi. Ipaay mo kadiyo Apo, ti sungbat kadagiti anak mo, anyaman dagiti kiddaw da. Saan laing kadagiti salunat da o Apo. Usarem kadi dagiti agas, mangagas, pagagasan o Apo, kadagiti amin nga problema ti salunat. Parukpok mo met, ti bendisyon mo na ng anay, nga makasabat kadagiti kasapulan da. Babaen kadagiti trabaho da. Babaen kadagiti incommit mo nga negosyo, wenno anyaman nga impaay mo kanya daw Apo. Nga pagbirukan da. Parukpok mo tinananay bendisyon kadakwada. Tapno masabet dagiti kasapulan da ti inaldaw Apo. Kasabet kadagiti estudyante o Apo, ipaay mo kaditi sirib ken laing, kadagiti panagadal da. Kastamet kadagiti agsapsapol ti trabaho, saan laing nga ditoy pagilyan mi, ngem kastamet kadi iti balasiw taaw. Dagiti OFWs mi o Apo, i-commit mi kadi, nga di mo baybayan isuda, tarabayem,
Ket ipayo mo, dagiti kidaw, dagiti karkararagda at trabaho. Tapno kasta, tultuloy na ka nga mapadayawan, babaen, kadagiti bendisyon nga impaayo mo kadakwada. When apo, amom dagiti kasapulan, dagiti anak mo, amom dagiti kidaw da, amom dagiti araraw da, ket mangnamnama kami babaen, dagiti pamati da, ket nainayunan pa'y dagiti pamati mi, o apo. Tapno agtultuloy mi nga makita mi, ti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi, ket mausarmet kadagiti biyag mi, kas instrumento ti ministeryo nga ingkam matalek mo kada kami. When apo, repeten na kami, kas maysa nga iglesia, kas maysa nga gimong, dagiti Ilocano, ti Central UMC. Katagyaman kami met, o apo, titunggal maysa kadagiti anak mo, tarabayin na kami, bendisyonan na kam, o apo. Kastamet kadagiti kakabsat mi, nga nakaawid kadagiti probinsyada, gyamang kami. Ken kastamet kadagiti bisita mi, o apo, gyamang kami, tigundaway nga, makadwami, ti gimong mi, ken kastamet dagiti adday ti online apo, bendisyon am isuda, kadagiti amin nga aspeto ti panagbiagda. Ado dagiti kahit may kidawen o apo, amom dagiti kasapulan mi, amom dagiti araraw mi, ket dawatim mi, sinanama, ket agtultuloy kami nga agdayaw ken agyaman ken ka. Pakawanen na kam kadagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawami kadagiti nagkurang kada kami. Daytoy iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Manupot akadayagan, ayat mo punwen nakam. Apo Jesus ka bendituan, di nakam baybayan. Apo Jesus ka bendituan, di nakangkat baybayan. Apo Jesus ka bendituan, di nakangkat baybayan. Iya makenanakuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipagruna, ti langit ken ti dagat. Kakabsat ken Kristo, ibingay iyo kadagiti na panglaw a kakabsat yu, ti pamati, ken padagasin yu ida kadagiti sang sangaili. Dayawen tayo ti Diyos, a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo. Makipagragsak kayo kadagiti agragsak, di kay mangidumduma, di kay agpalangguad, makigayem kayo ket di kadagiti nanumo at tao. Ket bendisyonan na kayo ni Apo Jesus, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.